c'è una strada ora cchiù forti di prima, perché fai poca per un retour, villaggio, Costa Madama. Cioè, finìu a putia comunque. Quale? La putia. Ah, dare 1800 euro. Ora mi chiede allora tu. Ma ha fattu ripicciolo apposta. Passiamo una casa, ma ci sta scritto che c'era qualche cagnata. Che vai allora tu a fare che? Sposti di mano. Tu sai unni va? Sai unni va? Ciao, ma cosa c'è? Dai, che. Vulisse, ma non può fare perché deve essere. E tu senti un capo dei capi. Lu sapi? Si sente per incretare. Scusa, andate a casa mia. Prima di fare una cosa. Mi ha chiamato a tutti noi, me l'ha detto. Io dove tassisci? La via Altofonte. Torna qui. Unni è, Mattè? È una cosa interessante per capisci? No. Non mi amparare, che c'è? Non fa, fai 300 minuti, non si può fare. Sì, c'è cavuru darreri a tia, capisti? C'è troppu cavuru darreri a tia, ti firmari, ti smai. Tu capisci? Mi stannu caminannu darreri. Sì, vedi ca ti pigghiatu. Puntate la paglieria, sì. Tu chini chini, e lei pò tirari arreri a tutti banni. Non ci pensassi cchiù. E ci che avessimo usato. Questo vecchio che disse, sono altre borgate pure che si stanno emergendo. Emergendo? U vecchiu sai com'è? Fattu tuttu, fattu tuttu. Non lo so. È già stata. Chi se siamo e chi siamo ristati? Non posso fare, ci Ah, puru meglio. Non possiamo perdere, mamma capisci? Non affittare pesce. Ma quando cercavo questo non si va bene. Io, no, chi sarà la santa?